Ya, ala wä a ji̱n mi ci wä kä Sudan, ci wä kä Khartoum. Mi ci tik in cua lo̱w nɛn ti nɛy ti car ti kɛn thi̱n kä Sudan mi ci nɛn la nɛy ti ku la diɛl wec. Mi ci nɛn lɔcdu la jiäk. Bi kɛn nɛn riwdiɛn cieŋ kɛn rɛy tiecni ti kɛn thuɔk lat tiec ji̱kiɛn la tiec alam ni. Guam mi thil duel cor ni thil piu. Bikɛ wä jiɛn latdiɛn ni wä bikɛ tiec jalam ni bi kɛn kɛ wä lak, bikɛ bi̱i̱ ni mɛn jalam ni ba kɛ wä lak. Ba tiec coth. Iyɔ ci duel cɛ thuɔk lat kɛ gua̱ndɛ bakɛ juɔc raar, bakɛ tuɔk raar, bikɛ wä jiɛn, bikɛ wä go̱r kɛ duel mi dɔ̱ŋ mi kɛn thuɔk lat. Bikɛ wä te thi̱n. Yɔ mi ca ram mi ca moc lat dɔ̱ŋ ba lɛl i̱ jɛ la nɛn gɛŋ thok duel mi ti apartment mi juɔr kɛ ɛn apartment mɔ duŋ jɛ lat ni. To wä ni run waŋ wä ni kɛ thiaŋ kuɛn ni bok cɔal Kuran. Gaatkɛ gɔ̱rkɛ luak Kuɔth, gɔ̱rkɛ ni bok cɔal Kuran. Ɛn nɛy tin gaŋ ɛ tëëkiɛn pa̱nykiɛn mɛn gaatkiɛn tha̱a̱ŋdiɛn kakä Saudi Arabia kakä America. Gɔ̱r gaatkiɛn duël gɔ̱r ti gɔw. Ti gɔ̱r kɛn ni department ni ti cement, ti medicine, ti engineering, ti law, ti buɔ̱ŋ, ti department kɔ kɛ nyiŋ science kɛn gɔ̱r kɛn kɛ tɔ. Tik mi tik mɔ mi ci nɛn. Dɔ̱ŋ dee bɛl i̱ jalamni kä ta̱a̱ nu ta̱a̱ lan a guic kä na dee wä ci jalamni cikɛ nɛy tɔ̱ ci kɛn cieŋ jiɛk. Lam mi di̱i̱t in go̱r bi kɔn ŋa̱c kɛ nhiam, human being naturally ego. Raan ta̱a̱n ci Kuoth cak ɛ jɛ ɛ di̱i̱t lɔc nhɔk lɔ rɔɔdɛ. Ram mi ci jiɛɛn bɛ wecdu jiɛɛn wecdɛ dɔ̱diɛn ɣöö tëë mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö ciɛ Kuoth cɛ dee mɛt la̱th ni mɛn nhɔk kɛ nhiam ciɛ jɛn dee la̱th mɛn bɛ yi̱k la̱th ni mɛn kucɛ benefit jɛn bɛ la̱th lɛt kɛ nhiam. Kɛ ɣöö mi wee jiɛɛn wee lɛm ni waŋdu kɛ nhiam cɛ mɛn go̱o̱rɛ cɛ bi jɛ. Ɛ ji̱n tek ɣöö di ɛ ji̱n go̱o̱r ji̱n bi lɛt kɛ ɣöö nɛnɛ buaŋdu lɛp kä bi duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c cɛ ɣöö iŋu. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi guic ciaŋ mi jiɛɛk kɔn a jiɛɛŋ ni wi̱c ran ŋi̱eth. Cin guic kɛ ni di jiɛl tiec ti bi ran jiɛɛn duel ɛmɛ bi wä duel ɛmɛ lak kɛn tiec ɛlam ni cieŋ kɛn tiec ti thärkiɛn dak ɣöö tiec mi ci rɔ kɔl ci jiɛɛk wi̱i̱diɛn. Ni kä ta̱a̱ i̱ bek kɛ kɛn ni kä gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Kɔn ŋi̱i̱c kɔn jiɛɛk ɛ yɔ̱ŋ. But jiɛɛk in cua lɔ duɔ̱ɔ̱p in di lot in di duɔ̱ɔ̱p in di tik du mɔrɔn in di lat kɛ jiɛɛk gɔaa. Mi ci kui̱c ce̱tkɛ ram ci wi̱cdu jiɛɛk. Kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱p in bi gɔaa kɛ tëk ɣöö ruɔ̱n ci lɛt ɛ walɛ. Therefore, mi nɛɛni tëk mi ciɛ nɔ, ŋäci duɔ̱ɔ̱p bɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Di predict ɣöö nɛmɛ bɛ tuɔɔk kä nɛɛku. Ciɛ nɛ tam mi jiök i̱ tëk tëk kɔn Gambɛl easily loŋ ɣöö nɛn, easy loŋ ɣöö nɛn, tëk ji̱ Sudan la indigenous in dee tuɔɔk run kä Gambɛl. Kä banɛ wä bɛl i̱ buɔ̱ny run kä kɛn buɔ̱ny kɔn piny lat. Ji̱n mi nɛɛni kuäär cä lɛt kɛ kui̱ tekɛ mɔ ruɔ̱n kɛ kui̱ generation ni ti nhiam mɔ. Mi nɛɛni gua̱n gan, mi nɛɛni gɔ̱r, mi nɛɛni ŋuɛt. Cä lɛt kɛ kui̱ tekɛ mɔ ruɔ̱n, ci lɔcdu dee tɛth, mi ci tik mi tik tekɛ Sudan mi ci nɛn. Ci lɔcdu dee mi tɛth. Cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö di bi ŋa̱c run mi ci tuɔɔk kä Sudan bi tuɔɔk guam. Ɛ nyɔk kɔn ti kɔn 21st century. 21st century ni mɛ kuɛn kɔn bɔkni guic kɔn nɛn kɔn media. Nɛn kɔn mi tuɔɔk kä indigenous ni dee kɔkiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ ci lɛ di̱n ɣöö yɛ ji̱n diɛl rɛy muɔ̱ɔ̱n mɔ di̱n ɣöö te dukɛ duɔ̱ɔ̱r. Diɛl ɛn tämɛ ram te dukɛ duɔ̱ɔ̱r. Diɛl diaal te ciek rɛy muɔ̱ɔ̱n diɛl wi̱cdiɛn cieŋ kɛn jɔw wec. Kɛ ɣöö ŋɛth kɛn ɣöö yɛ diɛl. Tha̱a̱ŋ yɛn ci wi̱cdiɛn luɔth kä buɔ̱ŋni ca gɔ̱r kɛ lɛ story kɛ diɛl. But nɛy ti ku benefit rɛy wec kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Therefore kɔn car nɛ bär tämɛ la diɛl di̱n ɣöö mi ci ŋak dee nɛn wee nhiam bi nyier. Ɣöö di luäk ni jɛ la go̱o̱r di thör ni jɛ piny. Kɔn a ci di̱n ŋa̱a̱ri, a ci di̱n muaŋ, a ci di̱n wulokun. Ci jɛn Kuoth ca läŋ ci raan. Di raan lim kɛ thaani di da̱a̱t di yɔt dee ji̱ loc kɛ dee wi̱i̱ ci waŋ duac can. Kuoth cin thiec kɛ minute kɛl kɛ ruaadɛ, second kɛl kɛ ruaadɛ dee kam ji̱. Kuoth bä ci ɣöö puɔ̱nyi jɛ kɛ thaani diaal Jɛn Kuoth ci thilɛ pride, ci ram mi gua̱l liakä. Dɔ̱ŋ mi ci gul kɛ di̱i̱t bi lɔcdɛ gul tɛth bi ci gul ka̱m mi go̱o̱rɛ ci jɛn. Kɔn canɛ Kuoth understand jiɛk a ta̱a̱n ca gɔ̱rɛ liŋ li̱th kä Bible. Therefore ti diaal